В Балаклавском районе среди живописнейших крымских гор расположилась деревня Буюк-Мускомья. Здешняя природа завораживает красивыми видами, которые открываются взору сразу при въезде в село. В минувшие выходные на традиционную встречу односельчан со всего Крыма здесь собрались потомки тех, кто родился в этих местах до депортации. Молитвой они почтили память погибших в годы ссылки и посетили места, дорогие их сердцу. Bizler şunı Büyük Muskomya köyün kenarları desek olacaq. Şunı bizler bulunamız Uryan dede azlerin yanında. Eki aziz mına bu Uryan dede, yuqarı aziz Sufyan dede. Qırım boyunca bu eñ büyük azizler deyler. Mında tek Baydar etrafları degil de, çoq başqa yerlerden de, başqa köylerden de kelip yerde illa bir duacıq yap kiteler. Euzubillâhi mineşşeytanirracim, Bismillâhirrahmanirrahim. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. С каждым годом пожилых людей на встрече односельчан становится все меньше. Но любовь к родной деревне, ее историю они передали своим детям, которые помнят о своих корнях и готовы строить здесь свое будущее. Bugün kelip qurban çalıp, işte adamlarğa qurbanlıq plov yapıp tarqatmağa degendek, qarbalarım yeri, qarbalarım bundan köçip kittiler. Onıñ içün qarbam vot köyünde bundan Alla qısmet etse niyet ev alıp, men balalarım ili torunlarım buduşçe qısmet olsa yaşaycaq da. Сегодня в деревне Буюк-Мускомья проживают всего 12 крымско-татарских семей. Хотя до депортации село было преимущественно крымско-татарским. Действовала своя школа и мечеть. Meni rahmetli anam mına köyden, Büyük Muskomye köyünden. Men keldim 90-da, keldim mında, вот men üy qıdırdım. Qırımda yürdim, yürdim, soñ keldim, Büyük Muskomyada üyni aldım. Mına köyde чисто tatarlar yaşay edi. Mında 2-3 qoranta rus bar edi, и все. Dağda çayırlar bar edi, anda огород saça ediler. Endi aş qaldı, parlaylar üylerini. Но в центре села сохранился дом, который дорог семье Халиловых. Men bu yerde kelgen vaqtımda anamnıñ qoqusı kele. Meni anam Halilova Üsniye, şimdi в данный момент Salaydinova, da yaşay ediler. İlyasov Halil beş balasın, altı balasından yaşağan. Birinci oğlu Enver cenkte ğayıp oldı. Ağası Server mında Büyük Muskomya selsovetiniñ sekretarı çalışqan soñ, bu yerde partizan otrâdını organizovat etken soñ, 1942 yıl nemseler tarafından atıldı. Выходцы из деревни Буюк-Мускомья и их потомки ждут каждую встречу с нетерпением. Ведь для них это возможность увидеть близких и друзей, с которыми им пришлось многое пройти, вспомнить прошлое и поделиться своими переживаниями. Bizler Özbekistanda olğanda bizim babalarımız, qaynatam, qonşular episi Büyük Muskomyalıdı. Olar er vaqıt bu Büyük Muskomyanıñ lafı çişinip otursalar, Büyük Muskomyanıñ lafı bitmez edi. Biz er bir yerni olarnıñ aytışınca biledik. Er bir şey. Soqağını, bayırını, er bir şeyni biz biledik. İçinde bir yanıq ana-babamız kelip, buralarnı körip de, toyıp, able nefes almağanına bir parça ıncınamız. Выросли с бабушкой, с дедушкой, и бабушка очень часто рассказывала, как она здесь родилась, как жила, дом ее стоит, и мы ходим, смотрим дом каждый год. Чувствуется, наоборот, боль, что этого мы лишились, что в этих домах наших живут чужие люди. 1919 senede bu köyde, Büyük Muskomya köyde menim bitam rahmetli Urmuz bita badem çiçeklerinde doğdı. Bunda yaşadı, mektepte oqudı, aqayğa çıqtı, balanı taptı. Soñ, elbette, bizim halqımız içün qara künler keldi. Qırımğa qaytqanda Aqyar qapalıq edi ve vatanımızğa qaytıp olamadılar. Bizim qoranta Aqmescit tarafında qaldılar. Er yıl bunda kele edik. O, er vaqıt tarif ete edi. Bizler kördik onıñ vatan sevgisini. Pek sağına edi bu topraqlarnı. Bugün olar yoq, amma er yıl bizler balalarnı ketiremiz, çünki özüniñ tarihini bilsinler içün. Bu duyğular men añlatıp olamam, bu genetik sevgisi. У выходцев и потомков деревни Буюк-Мускомья благая цель. Помнить и знать те места, где родились их предки. Сохранить память, передать это детям и внукам. Этой доброй традицией связать еще не одно поколение, собравшееся за праздничным столом. Asıl tamırlarım Baydaravadan. Men de bugün eki torunımnı, eki torunçamnı alıp keldim. Torunçalarım mına birinci kere demek mümkün, birisi altı yaşında, birisi doquz yaşında. O balalar bile bugün nasıldır bir teessuratlar altında qalıp, kelip menim qulağıma yavaşçıqtan, Pek begendik siziñ yurtuñıznı, bita, dediler. Demek ki, balalarımıznıñ añına siñip bara. Biz bu ananeni içimizde canımız bar eken, daima qorçalap, devam etip barmaq kerekmiz.